Eh Monsieur Benzema, Merci à toi. Étant donné que vous êtes ici à Béjaïa, on va me mettre à chaque fois que nous نعم، كريم بنزيما، كانت هذه تصريحات خاصة بالنجم كريم بنزيما. Merci. C'est gentil, c'est gentil.